Poila zamana te scam koile toh TV aru news khan te hi huni thakishe. Kintu ajikali technology bishi age ja opor alag alag kisim laga scam khan ulaishe. Sujan koi kena Naga maiki ke 14,000 thukai dishe, poisa investment laga naam para. Etia laga zamana te technology bari ja nishina manu khan ke thukai dibole laga rasta bi bishi asan hoi kena jaise. Ajikali dunia te alag alag tarika para manu khan ke thukai dia laga bishi ase. Itu ki ase koile, itu ekta investment scheme ase. Itia dikha video clips khan te Naga manu khan scam te phasi ja jani pai ase. Naga manu kile investment aro trading la naam para toka khai thaki. Ahibi aji itu la video para utu la reasons aro kinika scammers khan la hat te para bachi na thakibo itu janibo. News report la hisab te saile ami khan bhabibo, toka kha khan tu ulu thakishe, na tai khan tu likhia puria manu thaka nai, na duita bi thakishe. News comment section te saile tu tai khan ke bishi manu hasi dia ase. Hoile bi bishi bhag tu kun khan ase, ahibi sabo. Reports pa la hisab te tu toka kha manu khan tu bishi bhag tu formally educated, salaried, nohoile bi middle class business person khan hi ase. Afsos ekta tu ami khan laga education system te degree pabole laga tu bishi bhal para shikai de. Hoile bi kinika poisa pabo, nohoile bi kinika dhun hobo, itu part tu nishikai. Itu laga part tu governor ke discretionary power dia nishina ami khan la hat te pura responsibility di kena ase. Kuntu ami laga opinion te sobse dangor problem ase. Aro ami khan ketia utu discretionary power lui kena financial world te jabo, ami khan bi ekta victim hoi jai. Itu kile koile financial world te tu ami khan zero ase, uneducated aro illiterate ase. Knowledge eku nai. Aro inika situation te ami khan dukh para jama kura poisa invest kuri kena kiba ekta kuribo. Nohoile bi sapna dangor thaka pura tu scammers khan para lui kena jai jai. To itia ami khan bhabi kena bujibole try kuribo. Kile manu khan ekdam asani para scam te phasi jai. Aro ki karone tai khan utu kurishe. Bhabishe koile tu na, reason tu bishi simple ase de. Apni khan bi ek bar tu sapna pai na thakibo, nohoile bi ek bar tu bhabi thakibo ki moi ek din tu nijor laga gari thakibo, nijor laga mati thakibo, nohoile bi nijor laga ghor thakibo. Kun financially independent hobole mon nai na? Government sector te hobi, private sector te hobi, manu khan kile kam kuri koile tu bishi bhag tu poisa karne kuri aro financially independent hobo mon jai. Itu karne poisa kamabole alag alag rasta bisare. Itu time te kunuba scammers khan para ulu bunai de. To tai khan kuria tu crime thakishe. Apni khan bi bhabi sabi. Sob manu bi rasta bhal aro future tu bhal hobole mon jai. Itu time te rasta alag alag bisarai thake. Rasta alag bisara time te scammers khan ahibo aro tai khan la kotha tu chini ke bi mitha la koina ami khan ke thukai thake. Hoile bi real reason tu utu scammers khan nohoi de. Ami khan bhal para bhabishe koile tu real reason tu na ami khan bishi manu financial literacy nai. Kotha tu itu ase. Ami khan scammers khan para foolproof bachibole mon jai koile tu na hikibi. Nijor para hikia la upor te eku nai de. Foolproof ase. Kunba bi thukabole naparibo. Aro apni la life tu apni para bhabia ke bi jaldi ulai jai jai de. Itu karne hikibi. Students hobi, working class hobi na, hikibole karne tu everyday tu ekta opportunity ase. Itu karne time paise koile tu apni khan hikibole try kuribi. Ami khan Naga manu bishi bhag tu middle class, lower middle class khan hi ase. Mutual fund te fund manager ke commission dia tak bi ami khan mon bikai aro ami khan kun financial advisor khan ke hire kurina dhun khan nishina ami khan la poisa chulabole dibo na, afford kuribole naparibo to. Itu karne ami khan hikibole lage. Mon dina hikisile to ami khan bi paribo. Ami pura bishwas ase ki apni khan bi shikise koile to apni khan la hard earned money to kun para bi chor kurina jabole naparibo. Aro apni khan bi investment te interested ase koile toh moi duita books recommend kuri dibo. Kuntu pura ami ke bi bishi motivate kurishe. Vishwas ase ki apni khan bi motivate hobo. Time pa time te purile bishi shikibo. Aro etia karne toh stay safe, take care.